amazing! You did it. You brought Christmas to the whole world. Well... I'm impressed, really impressed. In fact, I think that Robot Santa was right. It's time for me to retire and turn my job over to you. Me? Wow! That's great! Now you're Sonic Claus! Sonic Claus? Sonic Claus! And he wishes all of you a Merry Christmas! The kid's right. An extremely Merry Christmas. Every year of your life. To niesamowite. Udało ci się. Dzięki tobie świat odzyskał święta. Cóż... Jestem pod wrażeniem, naprawdę. Chyba robot udający Mikołaja miał rację. Czas, żebym poszedł na emeryturę i powierzył moją pracę tobie. Mnie? Wow! Wspaniale! Jesteś Sonikołajem! Sonikołajem? Sonikołajem! Który życzy wszystkim wesołych świąt? On ma rację. Gwiazdko Sonicznie wesołych świąt! Co roku i jeszcze dłużej! Świetnie! Udało się! Oddałeś święta całemu światu! No cóż... Jestem pod wrażeniem. Naprawdę! Właściwie to myślę, że Mikołaj Bot miał rację. Pora na moją emeryturę. Oddaję posadę tobie! Mnie? Wow! Nieźle! Jesteś teraz Sonikołajem! Sonikołajem? Sonikołajem! Życzymy wam wszystkim wesołych świąt! Tak jak Tails powiedział. Wesołych świąt. Teraz i już zawsze. Incrível! Você conseguiu! Você levou o Natal para todo mundo! Estou impressionado, muito impressionado. Na verdade, acho que o Noel Robô tinha razão. Está na hora de eu me aposentar e entregar o meu serviço a você. Eu? Uau! Que bacana! Agora você é o Sonic Noel! Sonic Noel? Sonic Noel! E ele deseja a todos um Feliz Natal! O Tails está certo. Um Natal extremamente feliz. Todos os anos de suas vidas. Incrível! Conseguiste! Salvaste o Natal no mundo inteiro! Bom... Estou impressionado. Estou muito impressionado. Na verdade, acho que o Pai Natal falso tinha razão. Eu devia reformar-me e ser substituído por ti. Por mim? Uau! Fantástico! Agora és o Sonic Natal! Sonic Natal? Sonic Natal! E deseja-vos a todos um Feliz Natal! O miúdo tem razão. Um Natal muito feliz. Em todos os anos da vossa vida. ¡Impresionante! ¡Lo lograste! ¡Le llevaste la Navidad a todo el mundo! Soy bueno en lo que hago. Estoy impresionado, realmente impresionado. De hecho, creo que ese Santa Robot estaba en lo cierto. Es hora de que yo me retire para que ahora mi lugar lo ocupes tú, Sonic. ¿Yo? ¡Vaya! ¡Eso es genial! Ahora eres Sonic Claus. ¿Sonic Claus? ¡Sonic Claus!
todos ustedes una feliz Navidad. El duende tiene razón. De parte de Sonic y sus amigos, les deseamos una muy, pero muy feliz Navidad. Stupéfiant. Tu as réussi. Les cadeaux de Noël ont été distribués dans le monde entier. Oh, c'est... Ah, je n'en reviens vraiment pas. En fait, je pense que le Père Noël robot avait raison. Il est temps de prendre ma retraite et de te confier volontiers ma succession. À moi? Formidable! Tu es sanctifié! On va t'appeler Sonicolas! Oh, Sonicolas? Moi? Ouais! Le grand Sonicolas! Hey! Et Sonicolas souhaite un joyeux Noël à tous nos amis! Le petit a raison. Un super, hyper, méga Noël à tous nos amis. Et ce, pour chaque année de votre vie. Bíle, zvládl si to. Zachránil si Vánoce. Ale udělal si na mě dojem vážně. Robomikuláš měl asi pravdu. Měl bych jít do důchodu a ty to přebereš po mně. Já? Páni, to je skvělé. Budeš dávat dárky. No, nevím. Že bych to vzal? Každopádně veselé Vánoce vám všem. Přesně tak. A nezapomeňte dávat dárky těm, co máte rádi. Καταπληκτικό! Τα κατάφερες! Έφερες Χριστούγεννα σε όλο τον κόσμο! Υπερβολές! Εντυπωσιάστηκα! Πραγματικά εντυπωσιάστηκα! Για την ακρίβεια, νομίζω πως αυτό το ρομπότ είχε δίκιο. Ήρθε ο καιρός να αποσυρθώ και να σου αναθέσω τη δουλειά μου. Σε μένα! Ζήτω! Υπέροχο! Τώρα εσύ είσαι ο Σόνικα η Βασίλης. Σόνικα η Βασίλης! Σόνικα η Βασίλης! Και σας ευχόμαστε ευτυχισμένα Χριστούγεννα! Ναι! Ευτυχισμένα Χριστούγεννα! Κάθε χρονιά τη ζωή σας! Neverovatno! Uspeo si! Vratio si Božić čitavom svetu! Pa! Zadivljen sam. Zaista sam zadivljen. Zapravo, mislim da je Deda Mraz robot bio u pravu. Vreme je da se povučem i predam tebi svoj posao. Meni? Wow! To je sjajno! Sada si ti Sonic Mraz! Sonic Mraz? Sonic Mraz! I želim vam svima srećan Božić! Dečko je u pravu. Ekstremno srećan Božić svake godine vašeg života. Prachtig, het is je gelukt. Je hebt de hele wereld een mooie kerst bezorgd. Ach. Ik ben onder de indruk en dat meen ik hoor. Die robotkerstman had eigenlijk niet helemaal ongelijk. Het wordt de hoogste tijd om met pensioen te gaan en mijn baan aan jou over te dragen. Wauw, geweldig! Nu ben jij Sonic-Klaas. Sonic-Klaas? Sonic-Klaas! En hij wenst jullie allemaal een vrolijk kerstfeest. Hij heeft gelijk. Een mega vrolijk kerstfeest allemaal. Je hele leven lang. Fantastisk! Du klarte det! Du fikk brakt jul til alles hjem. Vel, jeg er imponert. Veldig imponert. Faktisk tror jeg robotnissen hadde rett. Det er på tide å gå av og overlate jobben min til deg. Nei! Ja, så kult!
Nå du Sonic-nissen. Sonic-nissen? Sonic-nissen! Og han ønsker dere alle en riktig god jul. Ja, det I hvert fall helt sant. En ekstremt god jul. Hvert eneste år fremover. Ничего себе! Ты все сделал, ты подарил Рождество всему миру. Ну, я в восторге. Ты меня впечатлил. Знаешь, думаю, робот Санта был прав. Мне пора уходить в отставку и передать свою должность тебе. Бери. Мне? Классно! Будем звать тебя Соник Клаус? Соник Клаус? Соник Клаус. Он желает всем вам счастливого Рождества. Дети правы. Пусть каждый год в вашей жизни будет веселое Рождество. Невероятно, ти го направи. Ти донесе Коледата на целия свят. Впечатлен съм, наистина впечатлен. Всъщност мисля, че роботът Коледа беше прав. Време ми да се пенсионирам и да предам службата си на теб. На мен? Вау! Това страхотно! Сега ти си Соник Коледа. Соник Коледа? Соник Коледа! И той пожелава на всички ви весела Коледа. Хлапето има право. Една изключителна Коледа. През всяка година на вашия живот.